No Speelman, wat tochten je? Gjin útwreiding, dan mar in ynwreiding? No ja, och, sjoch, je moatte altyd bezich bliuwe, no. Dus ik tink fan, hjir wie in moai hoekje frij, ik tink set wy hjir in trekkershut del. Mar ja, dat de útwreiding net trochgiet, dat is wol soer foar jo, toch? Dat is hiel soer, ja. Dat docht ek wol wat sear. Dat hat natuerlik niks mei de gezondheid te meitsjen, mar toch, we ha der 8,5 jier foar striden. En der hat noch wat striid west. Mar goed, it is net ferantwurde. Trije kopstikken út de rekreaasjebrânsje dy ha deroer te set west. No, en dy hat ús fan alle kanten ôfrieden. De ynvestearring is te grut en de omset dy't der eventueel, of dy't der komme moat, dat is te ûnwis. Sjochst no op de aldermoaiste plakken dat it leit hielendal stil. Speelman tinkt net dat him dat oerkaam wie mei de útwreiding fan 5 bunder, as er dêr mar earder tastimming foar krigen hie. Yn 2004 hawwe we it earste probearre. Dan hiene we sowieso hjir no in bloeiende útbreiding hân. En hie it fuort yn 2010 yn in healjier, trijekwart jier, op syn, wat eigenliks teoretysk kin, dan hiene wy waarskynlik foar de dip al in moai stik ûntwikkelingskosten werom fertsjinne. De needsaaklike bestimmingsplanwiziging hat hiel lang duorre. Is it dan ek dat je de polityk dêr de skuld fan jouwe? Dat fyn ik wat te koart troch de bocht om no te swarte piten rjochting de polityk. Ik tink dat it hiele proses om útwreiding foar elkoar te krijen, dat dat fersimpele en fersneld wurde moat. Want myn kollega's rinne der ek tsjinoan. As je hjir no sa rinne, ja, je seinen al, it is soer en it docht sear. Hoe is dat dan no? Ja, no ja, klear. We moatte mar gau in bytsje ôfstân hjir fan nimme en dan sjogge we wol wat der wer op ús paad komt. Dat, ja, dêr kin ik no noch hiel weinich foar sizze, mar ja, je moatte wol reëel bliuwe. Je kinne wol koet en koet útbreide wolle, mar as je dan de strop om je eigen nekke hinne goaie, ja, dat is ek net wiis. En de kommende 20 jier it besteande camping oanharkje, dat wie net it doel? Nee, nee, dat, dan wurdt it toch wol wat te saai allegear. Mar hy bliuwt wol, hè, de camping? Absolút.